Siyobo kusinga kimungaba inuga nkieke Onsarigo yes kondo mwanasiasa na etirira na nyolera abantu banganchiti bonsi abantu banganchiti bonsi bagonte ninche bieka kono nairuri konda matanga kiagera ninche bieka Onsarigo nkiagera ntakwa na bakankulepi amatanga yuna yago matanga na yane matanga sino ekure yane ya rali aba bacha barabutali sobo abaiga bono bagocha gusaba bakuya uye kiagera mbakoira ninche manyete nkoira Onsarigo isene problem ege otoko buli mwancho bategali obusubulo biga abamwana igaje bitina neriyo rochi liberera libe liyo kungusana na ansemega anamono ase siasa ngakitoko ye kura ibono mambia kolengana mangano sia ya rogendera kora agendera gukolekana ayanda manga kolekanire ebikengi makuru jumeiga biabe tegucha gocha libera litindiri siasa ayonsi ya kolekana gusibono mambia birengali byaganda kembiri bigo mwancho bategali bono mambia eto usangamo 0702 666669 0716 111177 andake atobira ngali bya bono mambi ntomugusi ayuru chenga nkike okorwa nkike to kolekana bono mambi yakitoko kura manganaye Getembe Radio hello Getembe akire buya karibu sana Getembe TV and Radio Onkorogo na Onsarigo no mwati na kibukie tawe studio omusubati yako Matildah Ay, go bwana. Oyo akoro kuna nyakaruga yo mugusiki mone chacha point nyarambo muntu kwasudi. Karibu sana nyakaruga ntoko manyete karibu. Ase mu aletire ngane ngia ekena bono ga iga bune bono ya bete ga west mugirango ga iga kabisa Nyamira ga iga. Yani muntu ako vikondo yondo tabona ya ito kwana no yondo ukwana uru. Bate ni ko ta kisabu kia. Kendra ngukwane ranga ekero mungakire kore ngara buna bono hempiye mono tsenge yangu toru osiona kiasi nalo bwana to osioni ase aragia kuka le bantu mukutano uya mwakwani bintu biriye kwarumo ikikwano cyao kitiye kigo kikokoni kuti mutu egero kwa utukura rakitadia sama tanga oro tibuna wo monto enda aho jukwana we idia taraji kokoro uriko paka ya saja matanga abantu balito nyoro pare miwe bono kikoro cyabo cyapoire banyara kobo neri bako mukya magobo katero ero uriye gusira tariya oye akwe tariya akwe temu kanoro no ukite ne kyo matanga ene kya kwene ira na ya matanga amana ko salika ayo tena bala siasa asena to go de ko ira twarna ando si na se omo yole amatanga na matanga yo go kwere nyangi yo muso yo koro yo muso antabita ko ira na iguru Ango batayuna gake karmo ko ande ko ni tera kwa jira ndo sia so ko ni ke ko gara go juna yo ni ande bo ko ya ko gara bo si tira bala ba Kenya tole karo ko ikiro ro karo ko ro yo min na ke kwa no botika kwa no botika ke ko ara o mo tinga na bata ba tinga ba mu abo no mo to mu na bata ba tu ba ai kwa no to ko ke to ko ai o ko tia era kwa la ko ayo be ke Usobe ke yo da kwane abe ke ko na kwandra na ke ga ko bono tu mara otiga matanga yuka mara ko iwe te ke bono ye biasar kiro bandu ba ko gori binta ga la tar ke bono se ye mane tu bono te ko ba gori binta kwaro bono mo jada so ko ba kiro ta no tira to sikke anyo mo rai to ko ni sera Onkorogo ni ki ayo chiao ayo ni ki ayo na ni ta ni ere ki ayo chiao quiero montarte guerre abato kukwane ra fatte guerra pumanya nakki oyo na kwane point ke tuyangura oyo kwane point yangura oyo kwane point yangura pago chamo pari na ki moro jo ora nyare ko ga kongo to tia oyo keri tige makwenda pole rakita ni video kwa ya video ya to ko bigi kiria seri tia yeso na endo pare punya ko ko mbia mano sana ile karo ni mo kusiza mtache kunyaramo asante sana Nyakaruga mono sana imambia bono kurugali chensa mochiri chenya rambe mambia bon abirengali byombiru bibi muncho matigali ndake kolengana magana igago kolekana ayibirengali byombiru bibi Getembe lo alo Getembe karibu sana Charles Omonyi naonde ga kyo mwako minto Onsarigo byamono sana tabaka mbiyere ona ende muno yo minto alira mangana buye kama litati kande ndo tena ni mopanga sa ko nitanya ko kwana okwani regente kiya kona ko etania saba tabo ga kini ko nyoko kwana na sinyo ko iro tigamo tigere ko na kwani re ko kwani ni byamono sana Charles Omonyi ko tabanera bago pongeza byamono sana thank you right airindo mwencho mategeli 0702 666669
0716111177 ibyaga birengera. Good morning, hello. Onsarigo na Getembe Wakire. Wakire bya karibu sana mbiyore tatu munyirira. Ya urutali munyirira. No chona lego se oya kwa cool man. Karibu sana my brother. Sai. Ise mone chama wawa. Ayo moti. Oh, Mbiyore dada. yani tata. Na kia bantu bama wabona mandibabuka. Mawawu babukire. Karibu sana moti atayi bagali yago bono mambiko tobin gali byago yurenganiga tu kwanira. Oh, kuminko lina ki. Nanje nkubinya lebengo kwana lego sengo korale ki. Kindo jikinda mwamu iki nega ajato iki. Yanda ne kinda mwamu. Ikyagera. Umuntu atakera weli baga arikisere kyaje. Ande bitanga ni aswa. Munabona abure sibale ngigoro. Alitali siasa tuwali koiro. Egento tuwali koiro no koira ki ngora cheito. Kanye ki bali bwate mechando. Tubatebiye ngora. Konde kara chutani. Kyaro chutani kororo na ji ya. Mwakono kusumo umura into bugatrendi kurua. Ekinkeri kebe. Yes. Riba galio katebana ki. Onsarigo go chamo mwali babate. Bona inti waja ko salimane ngora kwa ta muno ndebwere. Bona no aba kushito uitana tuaro le kana tuaro sentia anga tuatikara busa. Egente kana nkelina. Jatuiwane muno mwana oyomo. Tumanye ngentino mugusi. Bona roje kumbuni wete na muntu tari gote nora ata kwa nyiri asara. Egento mbora tu wente go jama ngo bona to celebrate naki. Indi ya itombiye. Muntu weto irali toko muntu weto irumushi. Abana bali barona bari banyora gento basomeria abana. Lakini wana bali okora igo. Inda mwamu tuaretire myo chibeti tuaretire ebibago. Ebindi wo takotokonya. Cool man omoti nadai korukisa mjama wa weka mno drama wa Onsarigo. Asante sana kurmano muti ta yibyo mono sana. Ndiwe tango tebanga abangana makega siasa leti mechando. Orifaire gali kyombo boni gabangine bakolera matoka tali kuguru mestidi kugurwa. Mwatika ndinga nenkego yako leka nti ejuanda ke ya leti litalibe. Getembe Radio and Television alone. Aldo. Yes, karibu. Wata kile biega iga. Ngakibiye gombiere. Yego ere biya kabisa bwakire kabisa kinye nikyabugire. Ndo muchatara lyoka. Ningo kwana kurubiego. Oyo papa. Omwana bwo moroba kurubiega iga. Omwana bwo moroba? Ya. Karibu sana mwana bwo moroba bono. Bono mo gusibwe chokire. Musie kera chokire chikuranga twateba ndi kitu cyo musio tokubekamo. Omorogi omobene ori okuruta bagwe tamagena. Bana tore sa boruto tochiko sabangina ina mama ka ekura. Entu tokubutugera into tagere Kenya ngi matutu ale hobusibole. Abantu aba bakole sebintebi. Ngabasaba mabera omugusi. Ekera basabira mabera baberwe nanya sae. Era uli enero mbusi twale ko gabana ntu twatse na etu era ndiye ito yes na ya ikire. Ono malaria saba ntabwa sebale kere na tuna na kolaiga. Ate papa batu bameba saba mabero omugusi omagma abo aserte omonto ke umbu. Eria matanga ya baba na paruta na tiga ekanya chisete be mubuya. Onyo alo muraya senterere sengiya. Terwe tikania manyinga ali tuko yororo. Asante sana papa, asante sana kurubiego gali omwana bwo moroya mbye mono sana. Mwana bwo moroba mbye mono sana bakwiro kaigo emabya bon. Gena kutukwanira ho mwancho botegeli bya oli bya sina bayesi mirabukulikali jumbe se Facebook na boigwa se SMS. Egeronya gotobina gali bya ayuru siasa cyo kunsana. Siasa jechi yakolekane twalali chibunge cheito ntwalali bunge lya umachoko brabu twalali bunge ya West Mugrango ntwalali bunge lya Burabu twalali byose byokolekana tworoja yabete gali nyalibali ibyo byokolekana siasa cyo kunsana. Direction Onsarigo igarara kuburi tato mwana one. Ayoro cheto kubekera abana siasa magoso. Bana siasa mbabu ati magoso. Abantu bwata magoso kwanza ni intu abanyene. Ekiagera ninki. Aje no manyete kabisa ngaki oria ni gare kiamagete. Oyo ni gare kiamagete. Ekiamakeriure. Tokuganya omurayo gachire ogendo. Kiagera no anchite chisegi. Mate mbaroro abana inchiga higa banchite chisegi. Etaramo katai kuigubuya.
bono nyokoro morengo ya yori umanyete mbaroro mama ke mutoma taramu kaiga ere ante igwete buya ere igwete kange nungu obogo iri goseka ngobogo iri mete ya makombe kangoburi na magina achikurwania bantu onyo kuruche kabisa pi aiga soko na morengo gotoyo nane nubwate enkoro yo jisegi tikakogendo koleterera bagambi baitu obochabo bagambi baitu barokunga na ababe bari bagambi baitu na bagambi abaya tiga machieso abana inchi kwanza hata baisi nini mwaletira mangana mangi inuni mwaletire mechando tabatali please okonyora kabisa ayo monyene nubwata abana obwente kuragiri nki ukomnyokera gochigari goseka nyomorayo gaiche ogende gochorro agosere ndio sokoro monyete ekero abarai bagocha konyorore supporters imbaro bunabone byamba bunabone turatebe UDA byama biri byabwata abakenya abange ekiama bune gya ODM byama byonsi konyorore bibwate supporters korinde konyorore nga nebo turi go support ekiama kiga buno mo Kenya no bwato busibore bwogotegerera nkiabaiga bagotibasanga no murairo gatikomorora teko bangisinge njore supporter ya tutebe ODM tokogenda so mukutano andake obwate kiameke ngao ngasinge ncho andake tulise kiamekyo so koro nabo kogenda lakini njero kwebugori ekero kogenda gari tari kogenda kobegete kosinga ne bintu biri t-shirt biri byo kogenda koro kibaringa intunense megatore ekero kogenda so mukutano ori ngonyora babu nabona bangina konyora mbato erete sana asia mangana eiga nabo konyora ngere na banchi to muraigete lakini muraigete kera wete nabo konyora bagana hande ngwenda bari bategerera baigunkio murai oyo ndagukwana oyo ndere ningi moigwa teba sokoro kwanire mangana getega iga andake ebintu biri amono mu Kenya kweboli katoko bebeke nsamo cyasyo kungusanana watebiringa abana inchi na ubagwate mechanda abana inchi bakoimoka koruka ogenda ukurwana oyorubuwa nande kwanyora begete onsarigo tegerera kuratiga sokoro kero kurigeria unabone nto kyabetega ali kyombo abana inchi bali bonsi bibale kuruwana mbabu ate bonsi emete ababu atamage bonsi mbabu montaru tebuwa yabagikali bagatebe nto kulimete mapema onsarigo tegerera ngote omonta begete tisaterikira onkorogo kero montaru seti omotebuwa nuri emete likero montaru temo norobuwa buwa yararia gote gwekarasi begorwe nare tigango tebi ngakira bagotumia no chibesia ekugura ikokero montaru yetakagora mapema bakwanda baigurira buka Getembalo Hello. Oh yes Uyu no mwana mwana akurunya bwaroro. Karibu sana mwana mwana karibu sana tata mbiyole Lingana ubwate gaune lingana ligi ya sane gendo gya saliri Kenya yaitu na abantu atokurukata mwana inji tayo abantu ama obisaya usaba na siasa. Nintu abanyene tu asalikira singi njo botambe birenge libitabu atikene no seitani akokorere emirimo. Yes Nenchire yebona abantu bakumyoka nenchara yasumbuira abantu tokonyora nga muntu orobisi gosoko ogokore chaya egasi ya mugondo kokorale mekone kabiriyo igokonyora umuntu bono ari nchara marua nywete igoro bono kinande nkeyo gitigarete gata gitamyoka ko muntu kebago ingera agera abantu base kae gukendari inakiare ngebuya abantu batige kubwa enchara abantu batige enchara baira ne bakole kende kekera abakonye barusia mangana yuko bona ko ndo okengo matiangi gaga ikaranse testare igare ndire uya ke gimanto muganeti lakini ayeto bwati muntu okorendete nonye iyo yarenge buya abantu tituyo kubwati abantu buna bale nekibesa kyabo okore gasi engera okonyore keigori right sante sana tata byono sebiringeli byakurwa ogali obuaro byono sana sante sana byono imambi ya bono bono onsarigo nale kogotebi na kitatu mwana one okonyora kabisa pi morengo lengaria noyo Matildah no bale gabu Matildah no ale agendete ukwanira abantu bae aya bono ngayukurwira lakini Matildah Kenya no mo Kenya bono na ne tisati bono likira onkorogo mapema onkorogo nero gochikuire kerugo na Matildah nere bono nero bwato moyigoje omakumya kochimi dio churi gaki omanyeta mangana okoreka na gusi na mangana twakaigure kurwa county chinde Etwani yes wakiro mano minto miamono sana wala kina metembe ya kigogiga kayone Burkenge van Soroko karibu sana Burkenge to ndele mema sumo chadar je ndo madenga tabere wasatiri ko burua yogi monto ndegwe sogorade ya sinto bunye bibike tabu atiponki ata yabantu yes nze kene kene ngate ko burukanya gere ponki ya iki kusira gajari aba kenya to achi to ko transport ga no njulia kwano na
ya brako ya wananchi na wananchi usanga batene para nya kulijia enjira bakurwanya abantu Etwaki yawe yakanire munene ya atwakuigure bono na tanga sababu bawine kusama gena abantu batara abamba ryo takwajika natwakora nyo rendi nasomo konta kwa chaya eko tra kwa kalia Kisa chico tena bagu tamagena. Nchiyo. Nchiyo. Iko bono tirato tebe ngaba abantu baita ba Kenya. Mono mono ngaba gusiba ito abantu twa ngaba ngai. Nunga mbona twa nsiri kuira nansi. Tirato tebe tira nemo ngondo tole me tirato to diga mangane unyo kuria bana siasa ngiba kwa. All right, asante sana brother. Thank you. Yeah. Kurunga Ivan Simbrukenga kurugari chisomo chiri kutebengena ngabono mambia abantu baligie mereme yabaokora tali mirimo kwanya chise maite Onsarigo itukondiri kwanya konyoro murai no murayo ndi bakurwana esegi kabisa pi hakuna siku nkwanya kuungo murayo itiro murayo ndi lakini ntubona aba 90 intogenda kuitana nza busa busa na andre manya paete road murayo rikagocha kuira takumaiti pi ole no body kaki arafu twanya kuitana ga busa Onsarigo abana baitoga bakorara busa ukomnya kwabu ni wa maguru kwamnya kwabu ni okoboko busa tatu mwana one mama bangina buka gali chichiro chonsi gaiga bago tianena na baruana gabu mongina gocha nyumba kaumiete mongina hivi nkonyore rosa Etwani. kaumiete utaona Etwani Getembe sanga na hello 0702 double 666 0716 111177 pengali bya kuni bya nchema mbya bwana. Good morning, hello. Onsarigo? Yes, wakire bya. chokoro Wakire bya na Matildah na sumbua. Wakire bya sokoro ayo mo chokoro. okay Nero aba rero tari sumbua nonye. Yani rero kari ko kuna chi point. Lero korambi yaboka. Yani rero nyengende kuigamo kolere. Yes. na chete basta maruwa bakansabira Aki wara ingwa saberetu. tensiki Onsarigo? Yes, baba. Aba gusi toro kirie gente keve. Aba gusi konye to sikiru. Toro yani toro kiri tuangiru. Yango tinga kero konyoro Onsarigo mukungu bunanje. Ntene inebori kebosati. Kopima bori lige na kutigari na no muntu ngopima nande no muntu itongo pimo mu gusiyo ito hapa gusiba korire kento getsayo yani kunga ngayoko kenda kwebisa toteba ngaye no mu gusi nando tanyare kwebisa abantu kigazi cyaba buri ometo Onsarigo neba no murai okonte binga gendo chikurwana tikankana zenga kesabu doro tuna toko kwana najega Kuru studio renga amangana bono twakwana ndigare ngebono erineri gije tigandi kolere erineri birore tigandi bekikanda nakibono rai mokenga noko kanda kujaringa kuzono umuntu gutomirenga kyagere to gochaka korenga ere abieka gurupu mubeka netenga bono kuikatinza getengo kora toregento so kwake sabu ayorenga ringa egente kengo kora nakige konga ometo ko koregento with a second with a minute okonyora nga gwasere bagimabwa gwasere iriye family yao etagendereti ndena bono obasacha bande bakuye inga ninjengerete buri ngage to muntu bakakwet no kuga tabanya family yane negendere ga Onsarigo Ibiragereye binene. Onkorogo family yane rote negendere everybody area Family ya yenegendere kera itiri umuntu amanyinga bakantu bakuli. familia rabona teko gendera Mangana makongusana. Sande simpa sibirengali bya gobono mambia jideke 50 na isara no micho butugire chinswa ibiri chopo mambia tubwata jideka chinke kwenda somangana bayati yatubulie mayoka iga. Good morning baba. Good morning. Mheshimiwa Geoffrey Onsarigo. Tukulia ni maiga ye tenti ni maitingana ne tugwente kukwana naye. Karibu sana Ivan akurunga nere enoku akurunga education is sublocation. Nero yo mena yamana soko ntambwa. Imbia mono sana baba. Aibra kwa tere toriga ni mega ye tenti ke tumeko ama magana ali to itane to ka verenje naye. Aso Onkorogate ya to bwa atotorie sege. Bona tiagina nso aso mujadara. Yes. Ama ene tianga to yabantu baito bakule bobesana. Na ama ene no chibna bona litukeli ya kwaro che rinda mwana inje go che ground.
kwanyora abantu baito bachakire koruta Kisii kitaiyo paka basikari no bare igante benga iganda ke ngonyoro no ne serikali ya itenga na ere obisi ne asinare na ere gucha yachangia tiga into abantu abatu katorega ige ground into abaiga bana inchi twanje tomanye nkitogokora kwamara kanyora ngati kante yabonje Onsarigo nkobonyo ne kero ngochore ngotarore to gembo genda guchiari guchinyamira rugoro inki toko kobuni haye on kisera chia gogende na Onkorogo na era je on kisera chia ye asoka gende ni tumanye tenga ki ingo gwa kere kura no Onkorogo no Onsarigo to gwa kera madi to gwa kera chipura intu toko manyamna intwa na intuma ite toko itanara iga aye no Onkorogo mokoruga mogendo hoteli kinene muragere na Matildah ga mokoragera iga munyata ngabantu banoti na barabariri tiga abantu baito to anje to ngai nie to maingi togo kora bana intwa bana inchi negento keringeriki ya kwa na ro chomo kungwa ko mukirige na kwa aka abantu koruta mageno mokungu boliga timaitu mokungu inare no mogo sasa rike to bongo tiganti gerega abuga sinji chia area to nyora magana maya tumara kwana yeto ko chimono kerebuga kire na kerebuga ire asante sana sublocation education kuruchesa mo chiri chiabu machogegali yabono mambia wakire kingma jide kemero ngitano isandisa to Onkorogo tukura kolera gaiga twagenda muntu mokomo ke kulinde mugusi nigwetinga inki ukwan ekirigyo akwani unaye bwatenga na emirago konya tetutiga mangana ajili rochili beli siasa egora kerugo ituyo mino naye buli raba na irene igana liri kwa rutali ale kuira liri tuko cha solirene oliyo mino kwa bwatenya ameni gaki manyori gereti kabiso yo mino ogochira chinyimbo nganaye kwa mwagiti gaki umurigereti kabisa buna agosogora agosogora ekero ro munyaboronge nande boya mineti obwato kwigena ateriras monya kuundereria abande teriras mota chira abandense kero mundu nabakubwese igia lakini matirita wetera asugutaitira amanyinga y'abantu roje igoro yo mwana siasa nare ku campaign naye nkwa bwato yogo nkagwaka ngakabachore liso kakibono mwana siasa ulio ogogosoyo no irire bono no barumba mete buya na intuturu naje gaiga nkoroje kwa bachokete liso kaninche da kwa bachorete toskatu challenge kuru kwa Geoffrey Onsarigo no morobole Etwani ya Getembe Matildah kimuntu Obaigwa no Onkorogo eri Nirira omukyano ruganirie Bunya bota